Kidam tang bo signifying kora porni langmili dipualong APHLC songpen ward number 3 sialong APHLC committee keseng pon. Labangso ward number 3 isi APHLC committee along amai phu probin terang lapen kongchungbang abrina strong hangatum pensi mai chep hem phu ponro. Alo hiaman pen APHLC amai phu jai kathar Rajan Timong Central Treasurer Rita Kramsapi Secretary Central Women Wing Vothad langso APHLC amai phu Bikram Hanse lapen claim rabra ke thege ding atum pen chenglo rat do anatum setami chetong don. Jasamet labang somai kedeng pon mate ward number 3 si committee ke seng pon ke kiliga phanchot kali ili to mina aja kong kachichini jia phan na pen la an so se ke pangtang pon thu jia phan la son si arong setami seng pon re pen rat do ana tum tami inglong aswa to maja kong chimun thi thek pen APHLC along chipa ok dun pen APHLC song phan pa hai pon lutang ti inglong aso an ke job wan po basi alang litum ningje pon APHLC pen non-election date pen nilitum meeting kedotu atheke lahelo dak dipu asohor dipu arong sopi ke the ulo amuni tado lumbajong ke 68,000 taso se munit dake lamasi voters lok si 68,000 so se amuli ka ba muluk thuke putre lak esita so se dat po lamasi ni tuma thalo ladak akaprek unit APHLC selam nangi pulo lasi nitum ward committee bang dak ward krip lilo ne do dipu la ward tinda nilitum APHLC dipu municipality ward committee nilitum selam pet po pulo lasi pinidak number 11 ye crazy award abang ke a committee pini ke seng la hello pini ladak ward number 11 nitum pini ladak lumbajong along nitum seng pon long lo lapen labangso ward ke seng la ke khali town committee election angale lo ba mo election of hanchot lo khali mo pen to masara ning je son taksi la ke karbia khe mate inglong asu arada tum jok wan bit tikke mane la poson se unit tin mate award tin long tame committee ke nitum ke seng pon etpo lapen sonia bangela hello kedam tang a election jitini ki nilitum phan ke perembor abinong et ke APHLC tumsi BJP pen ta nilitum APHLC tumsi ke hai ke ong nitum ke chichinia tenge lapen kado berada tum na pudun lapen bang kado be tum ana chini lo APHLC tum ke hai percentage ong BJP tum hande lapen dang litum matha constituency inquiry throk do la inquiry throk amata BJP hai et pugela ke chobai mati lake di News Desk report Carbon Long Life.